Magi Ann. Mae blodau yn yr ardd. Cyfres ddarllen Magi Ann. Bore da. Dere fi cael gweld y lyfr. Un o hoff gymeriadau plant bach Cymru. Magi Ann? Mae 4 cam i'r gyfres, gan ddechrau ag ieithwedd syml, mae'r llyfrau'n datblygu'n raddol wrth i'r plentyn deithio ar hyd y camau. Doli yn y car ha. Mae'n agored i bawb o bob gallu. Mae'r plant yn cael cyfle i edrych drwy'r llyfrau, dod i'r nabod y cymeriadau, sy'n hyfryd. Maen nhw mor lliwgar ac apelgar, a mae'r plant yn dwlu dod i nabod Magi Ann a'i ffrindiau. A llyfrau Magi Ann lliwgar. Dwi'n hoffi Pero. Dwi'n hoffi ffrindiau Magi Ann. Oherwydd naws ailadroddus yr llyfrau, maen nhw'n dod i adnabod patrymau geiriau gwahanol sydd yn hanfodol ar gyfer datblygu eu sgiliau llafar, a dyna cam dechrau darllen y sgiliau llafar sy'n dod yn gyntaf, wedyn y darllen, wedyn yr ysgrifennu. Mae Teddy ar y bwrdd. O, da iawn! Gyda chwestiynau sbardun i sicrhau digon o hwyl. Sut wyt ti'n chwarae pêl? Fel ti'n Gymru. A llond gwlad o adnoddau ar yr apiau sy'n cefnogi'r cwbl. Ar gyfer pob cam, mae cofnod o'r eirfa sy'n ymddangos yn y llyfrau, ynghyd â chyfeithiadau Saesneg. Mae nifer o'n plant ni fan hyn yn dod o gartrefi di-Gymraeg, ac mae rhieni eisiau helpu'r plant. Felly mae pethau fel hyn sy'n cynnwys y Saesneg yn rhoi'r sicrwydd na i'r rhieni eu bod nhw'n medru helpu y plant ar eu taith drwy addysg Gymraeg. Mae llyfrau Magi Ann yn ddoniol a cwbl. Dyma'r bêl! Hwrê! Yn eich siopau llyfrau lleol neu ar-lein, mae Magi Ann, ffrind taith ddarllen plant bach Cymru.